Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Ata nos den nos programa di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne, caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte cu bo por confia tanto local y tambe internacional. Un saludo pa Erika Mercera, saludo pa Feliciano Piloto, saludo tambe pa Sharit, nos amigo. Sharit a yega be, no? Awe, awe mi amigo Sharit a yega. Un saludo pa Boris tambe, shona nos un tiki lat awe, pa motibunan cu Boris ta tin otro compromisonan pa cu ke ta tin cu atende cune tambe den e parti di radio tambe. Y ta p'esei nos ta un tiki lat awe, pero nos tin nos informenan di deporte. Bo sa mesa, deporte ta keto na Bonaire dianan aki. Tur kos, tur mucha, tur mucha, hende grandi, tur hende ta ku fakansi, wardando e temporada di fakansi pasa, pa asina nan sigui ku e partinan di deportenan ku nos tin aki na Boneiru. Diferente di e disiplinanan di deporte ta riba un òf awor aki. Pero tur kos ta bai ranka sali, mi ta kere ora aña eskolar nobo abri, nos ta bai tin nos deporte na manera semper nos a kustumá ku nan. Pero esei ta kita ku nos no por trese algun informashon di deporte pa bosnan. Awe nos ta abri nos liñanan, tur hende tin mag di papia, desogá nan kurason riba kualke tópiko di deporte ku nan ke papia di dje. Un di nan masha interesante mes ta unu. Nos facilidadnan di deporte na Boneiru, unu cu nan ta desea masha hopi mes ta e stadion di playa cu nos ke pa bin bek. Asina ei. Pero mientrastanto nos tin cu bisa bo Caribbean Club Sheet a continua ayera cu diferente partido caminda nos ekipo di Boneiru, Real Rincon tambe a participa of tambe ta den e torneo. Y ayera tur equiponan mester a hunga nan di dos weganan, nan dos weganan, segun mi awe tambe tin wega, lo nos wak mester tin wega awe tambe, si awe tambe lo ta programa cu tin algun wega cu tin cu tuma luga awe. Si, nos tin cu bisa bo cosnan no a bay mucho bon pa Real Rincon ayera, dor cu nan a bin perde contra e equipo di. Academia Quintana cu score di tres pa nada den e partido djayera. E wega a sali bon, tur dos ekipo batayando contra otro, hungando for di den oranan di atardi pa ta exactamente wegi a cuminsa den careda di dos or di atardi na e men den un higra di solo, anto akinan Real Rincon no por a mustra nan parti fuerte kontra e Academia di Quintana di e ekipo di Puerto Rico, e kampionnan di Puerto Rico. Tabata na di 33 minuut di wega e hungador Nieves di Puerto Rico a habri e skor ku un gol pa hasi wega uno pa nada. Despues di einan e wega bai sosiegu Ku ekipo di Academia Quintana dilanti unu sero. E wega sigui desaroyá den di dos tempu sperando ku ekipo di Real Rincon por a bounce back pa empatá e partido te asta buska e viktoria. Pasobra esei tabata ta importante pa Real Rincon, un viktoria ayera tabata ta sumamente importante pa nan. Pero e wega sigui desaroyá, nos a mira karchi kòrá na momento ku e hungador di Libiana A bin ricibi karchi kòrá den e wega y akinana el a swak e ekipo di Real Rincon un tiki mas cu asina bira un poco dificil cu nan por a bataya asina empata e wega of pa tambe bin na e victoria. Despues dje karchi kòrá e ekipo di Academia Quintana a sigui puta presion riba e ekipo di Real Rincon y tabata na e hungador Guardia na di 83 minuut Ta score un gol pa haci wega dos pa nada. Anto despues tambe Guardia mes a trobe na di 85 minuut ta score su di dos gol di e atardi ey caminda cu e wega bin caba tres pa nada na fabor di Academia Quintana di Puerto Rico. Esey ta e weganan cu a tuma lugar ayera. Bo tabata tin ekipo tambe di. Academia Eagles ka topa Rovers. Ekinan Academia Eagles a gana di e ekipo di Rover tambe ku un skor maos di 5-0, kual esei a nifiká tambe ku den e pool aki Academia Eagles ta sigui pa e siguiente rondo despues di un total di seis punto, igual ku Academia Quintana ku tambe ta tin seis a kaba e buelta aki ku seis punto, dos wega hunga, dos wega gana, anto ku skor di sinku, el a gana un sinku pa nada, un tres pa nada. Anto e ekipo di Academia Eagle a hunga e wega kaminda nan a gana e ekipo di Capious di Haiti den nan prome wega tres pa nada, pero segun e wega aki no a wòrdu hungá pasobra Capious di Haiti Ora nos mira riba e skema, nan ta bisa e wega keda posponé òf a wòrdu kanselá i mi ta kere ekipo e no a presentá anto el a pèrdè pa default. P'esei nos no ta komprondé ta dikon ta Academia Eagles ku dos viktoria, segun nos un di nan tabata pa motibu di a gana pa default, anto ku un Academia Quintana ku a hunga tur dos su weganan tantu kontra ekipo di Academia. Rovers ku nan a gana Rovers tambe sinku pa nada i gana Boneiru ku skor di tres pa nada. Tòg nos ta mira riba e tabla di posishon ku ta Academia Eagles ta sigui pa e siguiente ròndu. Nos wak kiko e reportahe aki ta bisa di e wega di Academia Eagles. No e ta duna nos masha informashon ke me a laga nos want'é te einan. Pero e otro un partido ku a tambe a tuma lugá tabata Leclerc ku a topa ku Capeaux tambe ta indiká ku nan a gana tres pa nada. Anto esei ta pone tambe ku. Ekipo di Academia Eagles esun ku a kaba na promé lugá. Den e otro pool ku ta pool B bo tin Moca di Santo Domingo a di Repúblika Dominikana a klasifiká ku seis punto den grupo B. Den e pool ei nos tin ku bisa bo ku SV Britannia a hunga dos partido, nan a gana unu i empatá unu. Nan a keda ku kuater punto, nan a kaba na di tres lugá. Den pool di Boneiru, Real Rincon a kaba na di kuater lugá riba e tabla di posishon den e grupo A. Otro grupo, den grupo C nos tin ku Transvaal ta esun ku a bai ku e ku ta na kabes, pero nan falta un wega mas pa hunga, e wega ei ta hunga awe. Pa asina un victoria pa Transvaal, depende kiko e resultadonan lo ta, nan tambe por caba na prome lugar pa sigui p'e siguiente rondo. Esaki ta loke a sosode den Caribbean Club Sheet, caminda cu nos tin cu bisa ekipo di Real Rincon a keda cortico den Caribbean Club Sheet hungando dos wega y sacando un punto so den nan dos weganan. Esei a pone ku nan no por sigui pa e siguiente rondo. Nos remarke riba e parti aki ta ku ya e formato, e manera ke ta hunga ei, e ta duna bo, ami sa, e ta duna bo masha smak pa bo hunga un wega. Bo ta bai hunga dos wega, anto bo ta depende di e otro weganan. Manera nos a mira un ekipo ku a gana pa default ta sigui, anto e ta keda un poko straño no. Dos wega gasta henter, hasi henter un invershon pa biaha, bo por hunga dos wega, anto ku chèns ku bo por den e dos weganan ei bo no por hasi masha, so bo no por bons bin bèk nada. Ma e otro biaha bo mester bai hopi bon prepará pa bo por, hopi bon prepará. Fuerte pa bo gana bo dos weganan, asina wak ku bo ta sigui pa e siguiente rondo. Mira, bo mira kon Academia Quintana di Puerto Rico a gana tur su dos weganan, e mesun kantidat di punto ku e otro Academia Eagles, pero mesun kantidat di gol, mesun un kos. Pero tòg ta Eagle ta bai anto el a gana un wega di pa default. Straño, no? Un otro kos ku nos ke hasi remarke riba dje esaki nos por abri nos liñanan, nos por komentá ku nos oyentesnan, ta ku ki boso ta pensa ku nos kampeonato mester un algun par di wega. Den solo tambe, den atardi, mirando ku no sé ke trese koki dilanti kaba, hopi bia ora ku bo bai afó, bo bai kompetí n'e nivelnan di den manera den un kampeonato di Concacaf, CFU, Copa Shield, Bo ta wak e weganan. Ayera Real longa dos or dje tardi. Anto ora bo bai wak e wega bo ta mira ku Real ta sali bon, nan tin nan tin control dje bal, pero despues bo ta mira e desgaste, e e e e burnout ku e hungadornan ta riba tene. Esaki ta bin dor di e e kayente dje sol, e kansansio i falta di ta hungando den e temperatura ei. Nos tin un yamada, yamada felis atardi bo ta den aire. Randy Boris, un bon tardi i na bon fanátikonan di futbòl. Randy, t'esakinan ta e problemanan ku ta surgi, anto mi ta bisa asina ki mira ku tòg laga nos pone, ami ta pone sikiera ku Real Rincon por a empatá e wega. Pasobra si e meneer ei mi sa ku ta di biaha lan e kachi kòrá òf e tabata tin un hel kaba. Esei mi no sabi, pero segun mi ku e lo tabata tin un hel kaba, anto mi ta kere ku konosiendo e meneer ei ku nan por a hinka un otro hungadó no. Ku e ekipo por a keda poko fuerte. Pero mirando ku nan tabata hunga ku Puerto Rico, Puerto Rico ta un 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 pais ku a diferente biaha a partisipá den mundial. Puerto Anto Rico? ami. No, Puerto Rico no. No? No, Puerto Rico no. Por ta Ibi ta konfundí Puerto Rico ku Costa Rica. Ah, bueno, ku, ah, bon, bon, bon. Ok, Costa Rica, Puerto Rico ku Costa Rica. Bon, mi ta hala mi palabra atras ato. Eh, pero mi ta kere ku nan ta seka otro i banda si, no? Anto mi ta bisa asina aki, no, ku nos mester tene bon kuenta tambe, pasobra manera bo ta bese, Para un campeonato, gastando hopi cen asina, hasta tin un tin un bon miembro cu ta wordo invita, miembronan di sabiduria di futbol cu a wordo invita den E direktiva di FFB ku ta bisa ku e ta weta un pakiko ku mester a para e kampeonato di Boneiru. Anto gasta hopi sèn, Randy. Anto pa awor aki ku un wega empate, si ku ta kos ku nos por a gana un wega ok. Ata Britania si ta pa ta keda ku kuater punto. Anto bra e kosnan aki ta hasi hopi doló. Pasobra segun mi e biahanan ei a kosta riba awor aki riba 100,000 dòler. Pa nan a pe biaha y tambe pa keda ya nan, anto pa y tambe Real si ta keda den movishon, anto akinan nos no ta keda den movishon, tur kos ta para. Ya, e ta komprendibel, Libi. E ta komprendibel, pero mi ta laga un oportunidat pa mi tende otro fanatikonan kiko nan ta bisa. Of otro DT nan tambe. Mi ke tende nan informacion y mi ke tende kico nan ta papia. Vooral un bon amigo di mi. Bon. Bon. Ibi, nos ta comprende bo punto di bista. Esey ta Ibi Saroso. Semper bay critico. Wak shownan, nos tin un campeonato ta draai na Boneiru. Anto ta mesun cos cu cualke campeonato di cualke otro pais, isla. Bo ta un campeonato, bo ta bira campeon, anto dor cu bo ta forma parti, bo ta miembro di un organisacion den Caribe, bo ta miembro di Concacaf, anto Concacaf, CFU, tambe ta organisa torneonan pa e ekiponan cu ta campeon. Anto ora bo ta campeon, bo ta bay representa bo isla, sea bo ke of cu bo no ke. Mi a yega tende Luti bisa, si bo no participa, kisas tin un but ta core pa bo no riba bo. Awor den e caso aki. Sea ku bo ta bai, bo tin ku hasi sa si e gastunan pa bo bai, ya, bo tin ku hasi e gastunan pa bo bai representá. Ta p'esei bo ta bira kampion. Mañan ora ku otro ekipo bira kampion nan tambe lo ke bai partisipá òf bai kompetí den e tipo kompetensianan aki ku ta kosta sèn, nan ta kosta sèn. Anto ta p'esei ta bon ku bo ta aspirá pa bo bira kampion di Boneiru. No drumi warda pa ora bo bira kampion, anteori bo ta bai traha riba fondonan pa bo tin ku bia pa bai representá e isla. Kuminsá traha riba e fondonan for di awor aki, pa bo tin bo fondo ku mira riba e tipo di kompetensianan aki, pa ora bo yega inana bo no tin e doloi kabes. P'e parti ei. Anto mi ta kere Real a traha bon riba e parti, ta p'esei nan ta na a bai representá Boneiru. Anto bai deze ibi mi ke trese esaki. Mi a wak tur e dos weganan di Real Rincon. Mi a wak algun di e otro weganan tambe ku ta tumando lugá, entre otro Britania tambe nos a wak hunga, nos a wak Transvaal tambe hunga. Wak e nivel di e futbòl ku tin eifornan no ta masha diferensiá for di e nivel ku Real Rincon ta demostrá. Esei mi tin ku bis'é, suma wak e wega. Ya, nan a pèrdè tres pa nada, pero eseinan ta skornan di futbòl. Dos gol a kai den pitu. Ata ora mi analisá e wega mi ta mira ku ekipo di Real Rincon nan tabata un bon. Na dado momento nan ta tin kòntròl dje bala, nan ta tin dominio dje bala riba tereno, pero e loke ku mi a mira tabata ta un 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 desafio pa e ekipo di Real Rincon e solo ku nan tabata hunga den dje. Ata e ta komprendibel tambe pasobra na Boneiru bo bo no ta hungando den e e temperatura ei. Tur nos weganan ta anochi nan ta tuma lugá, boi lus nan ta tumando lugá. Anto ami ta kere ku FFB E ekiponan mes tambe di Boneiru mester kuminsá konsentrá ku por ta riba djadumingu atardi pone un par di wega den e higra di solo, ya e hungadornan tambe ta kustumá sinti e prek di e e e temperatura ei, pasobra ora bo bai den eksterior no ku nan pone e weganan ei bo sa kon pa apdatá bo mes ponga na dje. Anto ayera nos ta bira riba tereno ku algun hungador e e e. Nan ke duna tur ku tin, pero mi ta kere e temperatura, e kayente dje sol ei a traha ku nan energia un dado momento riba e tereno. Pasobra ora bo mira te na ultimo minuutnan, te ora ei ekipo di Real Rincon a bin risibi e dos ultimo golnan, na 83 ku ochenta i pico minuut nan a bin risibi e ultimo e dos golnan otro. Anto ta despues ku nan a bin risibí un karchi kòrá tambe. Apesar ku e dies hungadornan ku nan tabata hunga kuné, dado momento nan a krea un par di oportunidat, pero bo ta mira esfuerso ku un Arton ta tin ku hasi p'e kore. Anto mi konosé Arton, un hungadó ku basta speed, bon speed, bon chèns, pero bo ta mi tin sigur ku e temperatura, e kayente di solo a hunga un tiki ròl riba ekipo di Real Rincon. Anto nos tin kuminsá pensa. Awor aki e ta konta ku nos pa nos selekshon tambe. Pasobra ora nos selekshon tambe bai hunga pafó, nan tambe ta hunga den solo kayente. Anto bo ta mira e e e e ora ku nan hunga bou di lus, anto ku ora ku nan hunga den e solo, bo ta mira e diferensia mesora serka e hungadónan. Anto hungadó e balanan sa tambe, esunnan ku ta pretendé òf esunnan futbolistanan grandi manera Ivis en Rousnan aki tambe por mira e diferensia di ora bo hunga den solo. Anto ku ora bo hunga bou di lus. Si bo a kustumá hunga bou di lus, ora bo bai bèk bai hunga den solo, e e ta e bo tin ku bai kustumá atrobe ku e parti ei. Poko dia mi ta kòmbersá ku un gran futbolista, un arshitekto den futbòl di Boneiru, su papia kinan di Edsel Mercera, ku a militá den ekipo di Uruguay, Vitesse, Juventus nan aki. Edsel Mercera nos a kòmbersá, anto e ta splika ku ántes ora un ta tin lus no, ora un ta tin lus, anto ke torneonan ta ta tuma lugá den wikènt, ta ta si foi dies ora i mainta bai ku e te tardi, weganan ta tuma lugá den solo kayente. Anto wega tin ku e weganan tin tuma lugá mas lia promé ku solo ba, pasobra no tin lus pa bo hunga final, final tin ku hunga promé ku solo ba. Asta ta tin kuenta ku bo ta yega na vèldnan i ta tur tim ta hife dies ora i mainta pa nan tira lòt, pasobra bo no sa ta kua tim ku kua tim ta sali hunga. Anto henter dia bo ta kanta vèlt den solo kayente ta warda bo ora pa bo hunga. Tin ora bo ta hunga un dje dos ora i mainta ke sol riba bo kabesa. Pero si nos por bai bèk ku algun partido den e ora ei kisas e por yuda duna nos e energia, pasobra solo ta duna bo energia si o no Iby? Solo ta duna bo energia. Anto si bo ta traha, si bo ta train den solo, si bo ta hunga bala den solo, si bo ta kompetí den solo, Ora bo bai e tipo e kompetensianan aki, e ta yuda bo, e ta yuda bo energia, e ta yuda bo bo parti perform pasobra bo a kustumá kuné kaba tambe den e parti. Esei ta lokual ku mi ta kere trese dilanti. No ta kuestion ku e timnan ta mas fuerte ku nos, si bo wak e weganan bon. Ora ku mi a bai wak un por ehèmpel ekipo di Academia Quintana, su weganan ke la hunga den kampionato na Puerto Rico. Anto mayoria dje otro ekiponan tambe, bo ta mira ku nan si tin algun di nan weganan ku nan ta hunga atardi. Ku nan ta hunga atardi den nan kampionato tambe. Anto e ta bon pa nos tambe wak ku nos por yega na e nivel ei di hunga un par di wega di den oranan dje atardi bou di un tiki solo kayente ya ta hasi e hungadornan un poko mas e hungadornan ta kustumá un poko mas Ku e diferente klimatnan ku bo por topa kuné den tipo e kompetensianan asin'ei. Pero e nivel ta hopi paresido. Den e liga, den e lokual ku bo a mira, e ta hopi, hopi, hopi paresido. Kisas si ta na Boneiru, Real hunga kontra Academia Quintana, kisas di un ora djatardi, kisas lo bo mira un otro un futbòl ku nan a duna ayera den dos ora djatardi. Pero ya, nan a partisipá, nan a hunga dos wega, nan a haña un punto, nan ta bin kas bèk ku un punto, ku mira riba e próksimo Caribbean Club Sheet di otro aña si nan bolbe bira kampion di Boneiru. Awor, si tin ekiponan na Boneiru ta pretendé. Ku nan ta bira kampion e aña aki, kuminsá na gana Real Rincon. Bo tin ku kita Real Rincon fo'i kaminda, anto pa bo tambe bai sinti e dulsura di Caribbean Club Shield. Ta asina, Boris? Bo tin ku bati, nan ta bisa bati huda, bo tin ku bati Real Rincon, kibr'é na wèrki, Pa bo por haña e título di kampion, pa asina bo tambe bai sinti e dulsura di Caribbean Club Sheet otro aña. Esei ta e parti ku nos kier a trese riba di futbòl akinan. Manera nos a bisa bo tambe, bo, nos tin bai wak kiko FFB ta bai hasi ku e parti di un atardi ei. Kòrda nos tin tin e parti di si bo ke bira rèfri, pensa ki ta pa e hóbennan. Hóbennan òf hendenan ku ta interesá pa bira rèfri tuma kontakto ku Farley Mercera di FFB. Anto ya asin'ei bo por inskribí bo mes, registrá bo mes pa bo bai kursonan di rèfri i asina bira rèfri pasobra Boneiru ta bai tin mester di mas rèfri. Nos ta bai tin mester di mas rèfri pasobra mirando kuantu ekipo nos tin, diesun ekipo ku nos tin, bo no por bai keda konsentrá hungando un wega Pa dia, laga bisa por ehèmpel djarason, djabièrnè i djadumingu, bo mester por yega na un momentu kaminda bo por hunga sea ta dos wega riba djabièrnè, dos wega òf te tres wega riba djadumingu, kon bo ta parti un wega den siman. Ya ekiponan ta haña mas tantu tempu den tiki tempu, den un tempu kòrtiku, laga bisa un bia pa siman tur ekipo tin ku hunga bala. Anto esei ta yuda desaroyá bo futbòl tambe pa yega na e nivel ku nos ke pa e yega pa tur ekipo, no un ekipo so, pa tur ekipo. Spera di tende di FFB kon nan ta bai hasi parti ei, anto ta bon pa hendenan ku ke bira rèfri inskribí boso mes, registrá boso mes serka Farley i asina nos por haña mas rèfri na Boneiru pa dirigí nos partidonan. Shownan keda pendiente hombo para ke tu Liga Bala Bala, nos a papia di dje siman pasá, Liga Bala Bala tambe ta na kaminda, kaminda ta un torneo ku Mi Deporte 94.7 ta bai organisá. E ta pa e timnan di pa e hungadornan riba 50 plus i tambe pa e tim di dama. Den e kaso aki e tim di Atletico Flamingo ku ta United Girls. Team di dama tambe ta partisipá den e torneo di Liga Bala Bala ku lo bai bira sumamente interesante. Nos tin un total di ocho ekipo en total kual shete ta di nos kabayeronan riba sinkuenta plus i ekipo di dama, den e kaso aki e team kampion di damas ku ta United Girls tambe ta bai partisipá. E torneo ta kla pa ranka sali dia dieseis. Nos tin algun detayesnan ku nos tin ku kabi atendé ku sierto ekiponan. Nos ta, pero e skema ta kla. E reglanan ta kla. Nos a kòmbersá ku e partinan danki atrobe nos a yama na FFB ku ta hasi duna nos e oportunidat pa hasi esaki nendenan di ATC tambe ku ta duna nos e oportunidat di por hasi e torneo aki na e tereno di ATC. Un danki na Deportivo tambe na Playa Vest ku ta hasi uso di e tereno na ATC tambe ku nan koperashon ya nos por hasi nos torneo riba e djasabranan ku nos a skohe. Pa organisá e torneo. E kos aki ta bai bira interesante, e ta en konekshon kaminda nos ke logra krea un fondo pa asin'ei nos por sigui premia deportistanan di luna i tambe deportistanan di aña riba e parti aki. E ta bai bira sumamente interesante, Liga Bala Bala. Nos yama un danki tambe na hendenan di Flamingo Party Renter ku ta para nos tras pa ku e parti aki di e torneo. Kaminda den e Liga Bala Bala aki e ta salí for di e palabra bala bala. Bo konosé e palabra ei, Boris? Bala bala! E kos aki ta bala bala! Kaminda no den e torneo di Liga Bala Bala ta bai tin premio. Nos tin un kopa pa Watty Emerenciana. Un di nos ex coleganan cu no ta hunto cu nos mas, nos tin un copa of nos tin un nos tin un trofeo di Liga Bala p'e campeon di Liga Bala Bala, nos tin trofeo p'e subcampeon tambe di Liga Bala Bala, trofeo pa e ekipo mas disciplina, tambe nos tin un trofeo, danki na Max Sumteron Tambe ka pone un trofeo disponibel pa e parti di nos tin e pa e di tres i kuater lugá ku ta bai pa e kampion. Nos tres i kuater lugá ta hunga pa e kopa di Mi Deporte 94.7 di opsekiá pa Max Sumter. Ta duna e parti aki y tambe nos tin otro un trofeo tambe pa un ex colega tambe di nos cu no ta hunto cu nos, nos ta papia di nos amigo Fraps, tambe nos ta bay tin un copa p'e tambe, nos ta den deliberacion pa cu tur e partinan aki di e torneo. Ta bay ta sumamente interesante, shete djasabra. Kaminda bo ta bai disfrutá kuater wega riba e djasabranan di kaminda e ekiponan ta bai enfrentá otro. Anto pa huntu nos nos bai wak kua di nan ta gana diferente dje kopanan ku nos tin disponibel. Aki nan tin kuenta i bo ta pèrdè. Pero tur hende ta partisipá, tur tin chèns di gana un kopa. Sea bo ta bira kampion di liga bala bala, bo ta bira supkampion, bo ta bo ta haña e kopa wòti, esun kopa fraps. Tur rei bo ta haña den e torneo aki. Tur e dianan ku ta bini aki, nos ta bai tin mas informashon tambe pa bosnan riba e parti aki. Kòrda bon, e ta bai ranka sali dia dieseis di ougùstùs na vèlt di ATC Liga Bala Bala. E asina ta nòmber di e torneo. Awor aki nos ta keda te akinan, mirando ku Boris tin mas kompromiso ke tin ku bai kabe hasi. Anto nos ta sera e programa i mañan mi amigu Ray Finis ta atrobe pa asina duna bo mas informashon di deporte aki na Boneiru, naturalmente na Bos di Boneiru 94.7. Oberse Group Boneiru situá riba Kaya Grandi. Ta ei pa yuda bo ku tur bo kopianan pa diferente di kualke kos ku bo ke logra. Nan ta print asta bo potrètnan riba A-vier. Riba Adri tambe y tambe nan por vergroot bo mapa di casnan y plastificeer bo mapanan tambe. Esey ta hendenan di Obersi. Nan ta keda riba Caya Grandi number 72. Nan number di telefon ta 717 87 41. Diferente otro nan di trabounan nan ta ofresé bo tambe ku diferente kosnan nan por ofresé bo na Obersi Group. Rocargo Service Boneiru situá riba kaya Industria number 12. Esaki ta di mi amigu Robichi Cruz. Masha tem mi mira Robichi. Robichi un saludo pa bo. Hendenan di Rocargo aki ta yuda bo trese bo carganan for di exterior ke men direct Boneiru. Nan di cuenta y pasa na un port aki, pasa na e otro un port aya, mester cambia container, mester cambia barco. No, hendenan aki ta zorg pa bo container yega, bo carganan yega Boneiru no, mira aki, zup, fap! Bo carga ta na Boneiru. Prome cu bo yega cas, ora bo bay checa nan, prome cu bo yega cas, ya nan ta yama bo bisa bo cu bo carga ta na caminda caba, e ta riba waf. Bo por bai busk'el e numa. Esei ta hendenan di Rocargo Service Boneiru ta duna bo e servisio ei. Nan number di telefòn ta 717 65 02. Esei ta hendenan di Rocargo. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm di aki. Hendenan aki tin tres galiña pa dies dòler so. Tres galiña pa dies dòler so. E kampaña no ta tremendo. Galiña, bo ta kumpra tres galiña, nan ta produsí mas galiña. Galiña ta keda, nan ta keda produsí galiña na Punta Blanco Chicken Farm. Tambe nan ta e fabriká di webu mas grandi ku tin na Boneiru aki. Ome Trump mes a bisa ku e webunan di Boneiru ta dushi, ambo. Ke men di, Buska bo tres galiñanan serka win, yama yama nan awor aki mes, 777 50 12. Bo ta haña win, win webu, win merensiana, kon ku bo ke bo yam'é, bis'é bo mester tres galiña, anto bo ta sali kore bai buska bo galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta abrí for di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta te ku 12 or, i Merdia nan ta abri di dos or djatardi pa mitar di kuater. Segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende kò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  dèk ta galiña ta buta webo. Anto ora bo tende kòkòyòkò ta gainan ta kanta. Kumpra nan tambe osora bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Rey Fireworks, Rey Fireworks aki ta pone eventonan di vuurwerk no tremendo pa bo, shownan di vuurwerk ta Rey Firework. Kuminsá si bo bestel nan pa fin di aña pasobra shete siman delantá bo mester tin tur kos kla pa bo por evento por bai bon. Bo show di vuurwerk por bai bon. Anto unico hende cu por haci e shownan ki tremendo ta Rey Firework. Yamele na 785 9360 of 795 0370. Bo ta haña Rey Finis. Anto ora bo ta bai e shownan aki no bo tende bugudum bum bam pii traka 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 traka. No spanta kere cu ta na Medio Oriente bo ta, pasobra ta Rey. Ta tirando su shownan di vuurwerk. Flamingo Heavy Equipment di Robbie, Soliano y Willy ta ofrece bo 24 ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan tin e servicionan pa chupa beurput y tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum truck, backhaul. I bulldozer. Yama nan na 786 25 55, 785 3703 òf 700 64 79 pa kualke servisio ku bo tin mester di Flamingo Heavy Equipment. Yama nan mesora, nan ta bin chupa beurtput pa bo, nan ta limpia bo bakinan, nan ta rosa mondi, nan ta rosa oerwoud tambe. Amo para keto amo. Tur e kosnan ei. El Flamingo Heavy Equipment ta hasi pa bo. Anto bo telefon a daña manera esun di Boris amo. Boris ta ta yora poko dia y no sin fin paso pantay telefon en ta mira nada, en ta mira ken e e peikinan ku ta manda e WhatsApp p'e, en ta mira esun ku kaminda el a bai ku vakansi, en ta mira kin paso pantaya skur bira pretu pretu. Mi di ku nan amo stop yora Boris. Bai iFix Technology, no ora mi ta iba bo cas nos ta pasa ban di iFix Technology. E di cu mi no, den lugar, mi di no, den lugar no, banda di e lugar. Bo ta yele riba caya Nikiboki nan asina aki, Nikiboko Noord ey, Hanchi Ambuan ey, djis pegay, bo ta haya. iFix Technology, nan ta drecha bo telefòn pa bo, nan ta drecha bo iPad, nan ta kambia pantaya, bo por, nan tin diferente asesorio pa loke ta trata teknologia di telefòn. Tur ei bo ta haña serka Sophie i tambe i Diego. Anto kualke kos si bo no sa kon pa kore yega serka nan, bo ta dal nan un kòl nue 786, ora bon, 786 33 33. Yama nan awoki si bo pantaya speaker a daña di bo telefòn. Yam'e awoki, nan bo ta i bele, nan ta dechele mesora. Bo resign wak bo pantaya di televishon, di telefòn, esun. Atei, mira aki, ambo, mira e popchi ke tin riba e pantaya, ambo. Danki na iFax Technology, ambo. Nos tin Mister Sweeper. Mister Sweeper ta ofresé bo mashin di bari kaya. Nan ta limpia sofá, tapijt, stul, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud, vèlt ku yerbanan artifisial. Ke men di tur e yerbanan, vèltnan di yerba artifisial ei, ta Mister Sweeper ta sweep nan, laba nan, limpia nan nèchi nèchi, pone yerbanan para manera ta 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 nan no ta artifisial, manera nan ta natural nan ta. Esei ta Mister Sweeper. Nan ta limp, nan ta limpia bo ofisina tambe. Nan tin klap, kap plug. Mira bo tin ku kap mata sumpiña kanti kaya ku kiko tur eseinan, bo por yama Mister Sweeper. Nan ta koltenzuiger tambe, limpia outo, laba outo, importador di produktonan diversis, diversisa. Tur ei bo ta haña serka Mister Sweeper. Nan ta keda na kaya Pos di Amor 22. Yama nan Awoki tambe mesora nan ta limpia tur kopo abo na na number di telefon 700 0953. Esei ta Mister Sweeper. Anto nos ke djis rekorda bo ku e kushina merdia di e dianan aki di Omira ta será. Te na un otro aviso i pronto nan ta i bek e kumindanan dushi dushi pa bo.